الحمد لله رب العالمين، وصلوات ربي وسلامه على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. O maremu tawhidu dunkonu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O da tunka kallangun tenti gana mama, tunka wurewtunte, tunka banna, tunka hinnana, tunka yampana, tunka kebe ne mangara subaga. Har sere benu ganta batta, a da neman kinuya. O da tigana mama, o na munda magana nema kedo kisenga bonde faren kamma عليه السلام. A da dunkonu, a da sahaba sennu kudu tawhidu dunkon cuka humante ma alqiyama kotanga. O maremu alhamdulillah. Lenki juma gore ke, ke xaso gore noxoni ke ngani sonxasonga. Sonxason 11 kuma lenki. Faren pijiren dangi halle 1442 sinu hilli, sinan xaso kabundi ke ngani sonxasonga. O Alla ɲagana Alla no raxa batullaga. Duna do alqiyama xeero gore ke Alla na kino daxa suya. O maremu alhamdulillah. O lenki xutuba o masala na hakkire yankande ɲa. Kitabe kamma, kitabe kebe, a me ga mari, a me ga ntarni. Kitabe kebe, Alla ra yankandi xifare kamma, xifare kebe, a ga mpasu xifarun cukka humantenga. Alla ra kitabe ke yankandi jamaxa kamma, jamanu kubenu gani jamanun cu ho sirenga, ngani fare صلى الله عليه وسلم mantonunga jama. Walla ɲagana, Alla no raxa daxandi da batte jannatul firdaus noxoni ngani. Amin. O maremu alhamdulillah. Qur'ane kebe, sere suntano anga wutu Alla gan toxo halle. O masala ken kamma, bicce to hay sonxaso kebe di. Lenki masalo da jonga ti tirnindeya. Tirninde ke, o ho go malla sere su tarogo xanne di. Y compris o ko be go digamunu. Tirne ke o katta jamancuya. Tirne ke ni kambaneya. O do Qur'ane na kangala haladi. Alla kitabe ke, o da na kammaxo, o da na xanna kammaxo, o da ntintawa, o da latawa, yalla wa xarnawa, yalla o gollini taywa, o da na kangala haladi Alla kitabe ke. Ke tirinde, sere sun lo terinka, a ɲimena jabo munduduya, a ɲimena ndu jabi. Jabu ku hinu hillani. Imma kitabe ke an da naxani sitengo meya kamma a sere na Alla na jidi. Geranda yan xallenga heti kenga duroxoto an nan changer. Duroxoto an na yaxe mundayi. An na hera katu. An do Alla kitabe ke garay ɲana xanayi menjange kappalle may moxo be di. Nan golli te golli moxo mbo sirendi ngani. O maremu a ganda hendi ngani fi suratul Furqan. Fare صلى الله عليه وسلم yerro gorna hadisanga ke suratul Furqan noxondi. Faren digan xannendi. Alla ti سبحانه وتعالى: وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا. O maremu, Qur'ane ke ntaxana a wara, o ntaxana Qur'ane ke no haju buga maxa, na wara lemburaxu, na toxo hittene, ayi. Qur'ane mari ti jago baneya. Qur'ane mari nan tona kanun paramparondi taya, na o kompun ɲambandi taya. Yambandi hoyi ti Qur'ane de. Ayi, Qur'ane riya an xara. An ga nda xo bana sawan kan dan ken taxarna imme. O maremu na hanta kenga de. Kenyindi ke tirinde o suno na xarin ci disiri. Gena nda ɲanke Qur'ane a go kompe noxoni ngani jago ɲeyi. Na kompe paramparondi. Sere be ndaru nati, ah, masha Allah, Qur'ane ngo kompe ndi asire. Na yaxan tara xarna imme. Bicca ti o ga he xasu kebe di. O na Qur'ana xasu ɲedi. Kenyino garti ayani suratu Baranuna, suratu Baranuna Allah سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Qur'ane yanka ke xaso adi ngani. Précisément, la nuit de destin, Laylatul Qadr nguro, ke ngani qidimi nguronga. Amma ngari suratu Dukhan, Allah gati سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Alla digamu do Qur'ane ke a nan ti ra yanqandi wuru barkanten di. Ken ga ni xidime ŋuron ŋa. Suratul Qadr noxo yinme ra Alla da ken ko, إنا أنزلناه في ليلة القدر. Ke su ni Qur'ane ke xibare ɲa. Alla ra yanqandi xidime ŋuron ŋa kan moxo baane, nan giri Lawhul Mahfuz noxon di. Lawhil Mahfuz, na li kanpata hana ke dingira be toxo ni Baitul Izza. Alla ra yanqandi no ɲa. A su timmante. Sura, Qur'ane jongare malagara a su timmante na ɲaxano ŋa. Ken palle na buguno ŋa, na li faren kamma alayhi salam, ken ke 23 noxon di ŋa ni. A su timmante mari ken ŋa riya, حسب الأحداث والوقائع. Xibaru benu na ɲa, tirinde benu na ɲa, Alla nu yanqandi honne honne faren kamma alayhi salam. Nxa wunda ta yanqa, sunxaso noxon di, xidime ŋuron ŋa a su timmante, a xo ga da kuna dangi moxo be di. Ken ɲa no mara mo, o na tu nanti Qur'ane sunxaso noxon di. Qur'ane a do sume, alaqa ŋu do me naxa. Faren padi sangunu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Al-Imam Ahmad rahimahullah fi musnadihi, a ga nda kitaben pay, hadisan pay. Kebe, Abdullah ibn Umar ibn al-As radiyallahu anhuma, faren ti sallallahu alayhi wa sallam, a ti alqiyama kota ŋa sumen do Qur'ane wo xanjondini i xaranŋanun da. Yabo nan xanjondi. Sumen ŋo tini en kama. Nda karsa kaba bakka yigayen do minnen ŋa a do a xanuntanpinu kiyen di. Ŋa Alla, n kama ŋa n xanjono an na a toxo o dangani ti ken ŋa. A ya no xanjonde laga karsa da. Qur'ane ŋo tini, e Alla, nda kaba bakka xonxon ŋa wurondi. Yabo, Alla kumu benu gono, Alla no raxa suka hu jamanga ku benu gu naxanen citini sunxaso noxon di. Sikken gu maxa, tarawehin calle, saxu hon palle, tahajjudu, qiyamul leylin xana wuru noxon di wo gilli, nan cigina kamane ke ɲaga subhanahu wa ta'ala. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. Kun xa ko may ganga bare. O kun may wuron coxen xene, a xo ku ga suxen xene moxo be di ŋa ni. O Alla ɲagana, Alla noro sawaba gem di ŋa ni. Ku soru be hay kene go ga Qur'ane xarana. Sandutu Qur'ane aw xanjondunu kamanun da bawna, aw sedanu kamanun da alqiyama kota ŋa. O mare mo Qur'ane ke ti kitabe hibe gan xa o ga war lemburaxunu. Axa mare Usman bun Affan radiyallahu anhu. Khalifa sikkandi, Bukhari de Muslim noxon ŋa ni faren ŋa ti, a to suho siren ni kono ga baneya. Ku benu ga ra Alla kitabe ke wutu na xara na tu, nan golli te ken balo na kiɲandi umenu tananun ŋa. A ti nan ti nda tanga bana ɲeme. An ga nda tanga, an ga nta gollini ta ken na xahu ɲa. A tanga an na golli te xeerin paxore. An na Alla kumun tonŋo, an na Alla kumun ŋa ra kille ta ya. Xeerin paxore ni ken ɲa, Alla na nono daga suda. O mare mu tawhidu dun kunu. Qur'ane ke ga ni kitabe ya, o maxa wara halle. O na waro kane ya. O na ɲa o ga hayini. O na ɲa o ga hayini, aw ɲaana sabago sonno muku nu norandi, nu labandi, nu senondi. Xeerin paxore ni ken ɲa. Alla na kino daga su kamanten ŋa. O ga ra hankare yanqande ɲa Qur'ane ke kamma. Sunxaso, bawno ra ko nanti fare ɲeme sallallahu alaihi wasallam. Sunxaso noxoni Jibril alayhi salam. A ɲirini Qur'ane muraja, a ɲi Qur'ane illa na do faren batte sunxaso noxon ɲa di. A na saga i do faren batte sunxaso noxon di ŋa ni. Sunxaso su. Sine be faren ga fati alayhi salam. Tarixun du nanti Jibril alayhi salam a ri kati faren ŋa ta hillo a sunxaso noxon di ŋa ni. A ya da Qur'ane yanqandi ta hillo a noxon di ŋa ni. Na yaxana sine su sunu kutun ŋa, a ri ni ta bane yan xa ke sine, a ri ta hillo a. Gelli ke faren ɲeme ra tu sallallahu alaihi wasallam, ke ŋo hokoyini o maremmu. Ke ɲi no Alla ɲagana, Alla na Qur'ane ke ro sondomu ŋa na gollen no ndora ŋa ni. Noro sawaba gemni kono xalle no ɲa gollen di. O ga ra haqire yanqande malla xutuban pana ɲa ke kamma o maremmu. Qur'ane sigira na habe ga yogan xawana wutuna ro o gollundi nan gollitaya. Amma ɲa kitabe ke go sakko maxa kunu ŋa bane. A ya ro journal nta bana. Journal ngo mo bara ro kenta bana. A ke baraje ɲan kita tugaren ŋa. O go tina wanga da harfe bane gara baraju tamme wanda. Ken no kugo hibe tuwa. Alla go kebe kapi ko men maxa kona ken tu Alla mega subhanahu wa ta'ala. Ken o kuyana. O na simmande ɲaga alhamdulillah. Na Alla ɲaga jamancu ka humantenda. Nangiro mare ɲagarun alhamdulillah. Na gani site be gu maxa gelli sunxaso ke kane. Na siti préparer, na siti créer kebe gani. ni khatmatu Ramadan. Na Qur'ana yanqandi sunxaso noxondi ŋa ni. Xaramoxonu ŋono ŋa na giri yaxarun karan, alhamdulillah. Yaxaru ɲime bane noxu ŋa situnu na daga ma situnu tummi. Masha Allah. O na Alla ɲaga Alla na woro be su tuga ti xeeri gabe ŋa. Xaramoxonu na xara honne honne. An xa na saga di du batte. An ga n konpe nda, an ga n gollera ŋa, an ŋo sorondini, an ŋo gollanpon ŋa, malla an ŋo kora ɲimme ya. An ga nda portable ŋuɲi. O na ti bismillahi, an xa na bismillahi ko, o na ko honne honne, gelli sunxaso ŋa joŋe. Awa, an ga nda hayi lenki sigira, awa, an xawa ɲaana suratu Yusufa ya précisément lenki. Bana an ga nda hayi kosatu hizbu hilli hilli sasa. Kubenu ga n xawaro kullo, sikke ga n xawa ɲaana no kube de ken ni suratu Yusufu ya. Yaxarun karanŋono, yugun karanŋono ŋa. Ke su ni mani bane o maremu. Na nondu Alla ko munna sere be an ga ma hari xara. Alla i sage na di. O may sunxaso no an xa na ti alhamdulillah an katta na Qur'ana yanqandi a ɲimme. Ko na ken barajen pakke to Alla ga subhanahu wa ta'ala. Xaramoxo na ko an na sage da batte, a na ko an na sage da batte. Muɲundo sabari ɲande. A do duroxote. Awa sere jayen xoni ya wa alhamdulillah haju tana ku ŋa hibe do Qur'ana xare ga nta bana. Nga sere be ndi hammilla maxa tunanti, an da n pammillo Alla maxa subhanahu wa ta'ala. Bawni baraji be wo ken Alla bana na kentu subhanahu wa ta'ala, walla ɲagana Alla noro sawaba gimdi. Ken pallora masala lagarnde o maremu ti sunxaso. Sunxaso be o ga di. Sumana, o no baraji ke na conserver, a yi na korosi na tanga, na xuhu. A yogo baraju benu kitta sume ke yi. Xoro maxa duŋe, a go daga na no toxo, a go hirni. Yabo, hono no maremmu. U sumo nan xa sume ke barajen tuda. Alla no raxa su kisi bakka ken ŋa. Farenda ken bangandoro sallallahu alaihi wasallam. Hadisa nu hillo maxa, a su Abu Hurairata hadisa. Bane ke a wa kita Bukhari noxoni ŋa ni, bane ke haran na ɲi digamu ga kam maxa, an ga nda yi Bukhari xalle ke wa sembendini siri. Faren ti kam moxo, bane ke a wa Ahmad da ko mala Ibn Hibban xa na, a kuncu hadisa, a kuncu kitabun di ŋa ni hadisanun di. Nanti, rubba sa'imin. An gaba sumana gabono. Takke be guda wu sumen noxondi ken ni dullen do dakku ɲayi. Alla no raxa su kisi bakkaya. Sikkana gabono ŋa wuru noxon, cikkana gabono ŋa Alla no raxa su kisi bakka ken ŋa. Aya suwetere honu. U sikke ke di wuya ɲaxon bananu maxa do tampiye. Alla no raxa su kisi bakka ken ŋa. Ken kitte mani bane di. To ɲaŋunde. Alla kutaye. An cumunten ni, men nene ma sumu. An cumunten ni, an cohonu kutu ma sumu. An da yiganden do minnen bana wara. Nxa Alla kutaye ke ken ke ŋa maxa harsa. Alla no raxa su kisi bakka ken ŋa. Nga di hadisa be ga sembene ni siri Bukhari xalle ke. Farenda ke keɲeri sallallahu alaihi wasallam. Sere su gono. Digan duri konne an ke ŋa ma ɲa ke, an ŋa ma ke ɲa wara. Digan duri konne a do golle buri ɲaŋe, Alla kutaye ɲaŋe. An ke ŋo kun golle ɲa, kun man ken kaba, an ŋo sumu, sume man kaba kun ɲaŋe ŋa. Farenti sallallahu alaihi wasallam, a ti an na tu Alla hajun ta an nan dulle kera an dakko ke muɲu. Wa hamun hadise ke no nanti sere su gono. An ŋo sumuno xa an nenen ta sumunu. An ŋo sumuno xa golle bure ɲaana maxa harsa. Gara konne do maxance hende balon po xore. Har sumi megayati. Maxance hende paramunte ɲani, a kabante ɲani. Suratul Hujurat no nda Alla ra ken bangandoro subhanahu wa ta'ala. Sere be go sumunu. An ke ɲaana maxance hende ɲaana. An ke ɲa ŋarana. An ke ɲaana ke ɲaana, ɲaana ke ɲaana. A tuna ti yawa sungu ke ŋa nde xene bira bira a ɲaana an ke bara jenne me. Yabo. Ke yani faranda ke ɲa ko sallallahu alaihi wasallam. Sere be sume ki ga man ken kaba bakka diga duri konnen do garen do nambaran do kundu menu tananu aya. A ti an na to Alla hajunte an nan dulle ke ran dakko ke muɲu Alla hajunte. Ay dullon do dakku bana nan ke maxa. Ke ŋo hibe ko ni suma ŋa nda kutunu bera bera baraje men tan ke maxa. Hono na ŋa ni suma la kutunu directement. An ga ra jingutu na mini na ɲa espérenga, na du tugu na mini ma na du tugu na ɲigaro kundu menu. Sume o na tan cumen kuti direct. Ka gollo gollo do kuɲa ŋa na ho bakka baraje ŋa na bakka na bakka na bakka ya. Lagare ŋa ta ɲeme. To ɲaŋunden ŋo ken noxo no maremmu, ke ɲa nono o killun toxo ken di. O ndi ga muro do munun batte, to ɲaŋunde, har sun xasu ga hito Allah to bakka ken ŋa bawni balawun po xore ɲeni ken ŋa. Jurumun po xore ɲeni ken ŋa, Allah no daga su kisi bakka ken ŋa. O Allah ɲagana hamu mo sira Allah na kinoya. Ken ɲa ni Umar bin Khattab radiyallahu anhu. A ti sumen pitinan tona dullon do, a ti sumen pitinan tona wa yiganden do minnen bane wara, a ti ay ken bane heti sumen ŋa. A ti sume ay goni kan bane ya, ay a ti Hi be ga ni sume ŋa, o la to bakka gare konne ŋa. O la to bakka ho ga ni awa, diga duri konne ɲa yi. Ho gono ŋa baraji ga nta kitta di, xeeri digame ga yi ti, a to la to bakka kuncu yabo ke ɲa ni sume ŋa. Ke a na ŋa nda sumu, sohonun cu an xawa sumunu. Laqqen na sumu, yaxen na sumu, a ga nta xawa ke be hayini, a na ken payinden toxono. Maxa tan cuma na daga taxu tele ɲa kane, filmu hayye ɲa yi, an na ken cu ɲama ken di, balawon po xore. An ken cuma wa har sama sumu de. Banu cumu bakka wa minnen do yigayen ŋa. Ken bane heti de, ho ho go sumen kutunu, Alla tunu bakka kuncu a ya. O Alla ɲaagana Alla na hamu moxo siren kino ya. Ke ni haqqara yanqande bucine, o ga ra résumé be ɲa. O ga ra ke be ɲa kutumanŋo maremo, o mexande ke do o ga ra hamin kitari moxo be di. O Alla ɲaagana Alla na hamu moxo siren kino, Alla na halase lo gollundi na sunqa sokke timmando rangani xero lahiya kamma. O Alla ɲaagana subhanahu wa ta'ala saranunda, Alla no yaxin dallanduni na wugillen do sankino du ya. Kubenu ga fati Alla mpinno du ya, Alla na jannatil firdaus kino du ya. Alla no do kagumun gemini sawaba ŋa na xeeri gaba do mente kino du ya, a do romundo no barke rudi gani, a do silame lemmen cuko mante. O Alla ɲaagana tuwaxumun na hante Alla na kino daga su ya. Juma xore ke waqati ke be ga ri duwango jaabini Alla no gimida waqati ŋa. Khasatan Alla kumu suru benu gono, honnan curu benu gono. Naxa hande gono, naxanin citi, wa giri katto ya, demanden karanga. O Alla ɲaagano don tamangunu ya. Alla na xeeri gaba do menten kino du ya. Hammi do haju benu ga hoho ya usudi. Alla na hammini kudo hajunu ku jara maɲa Alla kute kamma. O Alla ɲaagana Alla no sabatini tawhidu ke kamma ma jannatil firdaus no ngani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.